Tänavu juba viiendat korda kohtume siin Tallinna Reaalkoolis Eesti muhkustega. Inimestega meie endi kõrvalt, keda austame ja tunnustame nende hea südamlikkuse, vapruse ja eriliste tegude eest. Kaalaõhtu Eesti muhkus 2009 on TV3 eetris laupäeval, 19. detsembril kell 19.30. Kogu Eesti elab sel õhtul kaasa lugudele, mille kangelased on meie kõigi uhkuseks. Tublisid inimesi tunnustab Elion.